Masha ni mahkawn gara hku ka ai hpe e ngai n tsun ai, ngai mahkawn gara hku ka ai nga hpe e tsun dan maw na hku re. Ya ndai move dwi na mahkawn hkawn ai hte, nsen gara hku shaman ai hte, ndai alang lang bai madat nna me e anhte dawdan ai nga hpe, ndai hpan sum hpe e kalang ta tsun dan maw na. Ya ndai ချိုသာတဲ့ငှက်တို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့အတူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့အတွေးတွေလား၊ ဒီရှုခင်းတွေကြားအတွေးနယ်ချဲ့နေတာ ငါ့ဘဝတိုးတက်ဖို့အတွက်ငါ Ya hti maw ai mahkawn sa da hpe sha, ya tsun dan maw na hku rai nga. Ndai phone hte gaw record galaw na rai nga ai. Ya record hpe dip dat sai. Mahkawn တီးလုံး hpe hpaw dat na. ချိုသာတဲ့ငှက်တို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့အတူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့အတွေးတွေလား၊ ဒီရှုခင်းတွေကြားမှာအတွေးနယ်ချဲ့နေတာ ငါ့ဘဝတိုးတက်ဖို့အတွက်. Dai gaw du hkra ha. Okay, record hpe hkring kau sai, bai hpaw madat yu ga. Mahkawn တီးလုံး hpe hpaw dat na. ချိုသာတဲ့ငှက်တို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့အတူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့အတွေးတွေလား၊ ဒီရှုခင်းတွေကြားမှာအတွေးနယ်ချဲ့နေတာ ငါ့ဘဝတိုးတက်ဖို့အတွက်. Ndai phone hpe mi na twi ni ngai hpyat kau sai, ya kalang bai record nan bai galaw na. Phone record hpe dip dat sai. ချိုသာတဲ့ငှက်တို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့အတူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့အတွေးတွေလား၊ ဒီရှုခင်းတွေကြားမှာအတွေးနယ်ချဲ့နေတာ ငါ့ဘဝတိုးတက်ဖို့အတွက်. Okay, bai madat yu ga. Dip dat sai. ချိုသာတဲ့ငှက်တို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့အတူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့အတွေးတွေလား၊ ဒီရှုခင်းတွေကြားမှာအတွေးနယ်ချဲ့နေတာ ငါ့ဘဝတိုးတက်ဖို့အတွက်. Nga hte shawng shaman na me ai. Nsen shaman ngut sai, myit na move, myit na mahkawn da ai gaw move n rawng ai hpe anhte ni mu ai hku re. Bai madat yu ga. Mahkawn တီးလုံး hpe hpaw dat na. ချိုသာတဲ့ငှက်တို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့အတူ Move kachyi mi n nga ai, ya move bang na bai twi na. Record hpe ngai ndai phone hte record dip dat sai. Move bang na sai. ချိုသာတဲ့ငှက်တို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့အတူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့အတွေးတွေလား၊ ဒီရှုခင်းတွေကြားမှာအတွေးနယ်ချဲ့နေတာ ငါ့ဘဝတိုးတက်ဖို့အတွက်. Ya ndai hpe bai madat yu ga. Ngai ndai phone hte record dip dat sai. Move bang na sai. ချိုသာတဲ့ တို့ရဲ့ သံစဉ်တွေနဲ့အတူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့ အကြောင်းအရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့ သွေးတွေလား။ ဒီရှုခင်းတွေကြားမှာ အသွေးနဲ့ချဲနေတာ ငါဘဝ တိုးတက်ဖို့အတွက် Ndai nga jang kachyi mi gaw hkyen ai ga rai nga, sumra move gaw naw ra shi ai. Ya ngai gaw ndai camera hte re taw majaw, dai mi camera hte used to na n byin shi ai, dai majaw move n gwi bang taw nga. Okay, ya ndai ram nga jang, ndai ram, okay, ndai ram sa taw jang, ndai computer hta e effect ni hte bai gram dat jang gaw, sumra mi gaw nyam wa na re. Mahkawn gara hku ka ai nga hpe e, ndai apai tit kaw na yu ai ni yawng, mahkawn tinang na, tinang create ai mahkawn hta e, sharang mi hta gaw, ndai video ni gaw akyu rawng na re ngu kam sai hku re, chyeju kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sa Awng re.